Ini geng, ini ya yang buat ketar-ketir ya tajuk-tajuk seperti ini. Jadi grafin itu memang sifat dia 200 kali lebih kuat atau terlampau kuat dari logam. Dan Malaysia akan jadi bakal negara pertama hasilkan grafin yang dibuat dari sisa sawit. Dan ini tentunya yang buat ketar-ketir. Jadi patutlah sesuai dengan request ya tulisan dari kawan-kawan tadi geng. Aduh. Hey, what's up re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong. Salam Lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat re ya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, tanpa buang masa, sesuai dengan tajuk saya di video kali ini guys ya. Jadi sememangnya jujur ada beberapa yang request dari Instagram. Contohnya ini ada Abang Nur Mahadi Kasrin. Dia kirimkan satu link video. Wah, ini nampaknya orang Jawa nih geng. Wah, jajal delok YouTube. Jajal itu coba delok itu lihat ya. Coba jajal ya, jajal delok YouTube. Tajuk Malaysiaku episode 67, Malaysia bakal kuasai bekalan emas hitam dunia. Wow, Indonesia baru buat biodiesel. Sekarang Indonesia pasti ketar-ketir. Pasal teknologi diperlukan satu dunia. Apa-apaan ini geng? Biar betul ini. Dan tidak hanya Abang Nur Mahadi Kasrin saja geng ya. Ada juga nih persona non grata apa ini? Dia kirimkan video yang sama geng. Video ini pasti akan buat Wak ketar-ketir. Biar betul. Tidak hanya itu saja ya. Ada 3 orang lagi geng yang kirimkan link video yang sama nih geng. Terakhir ada Muhammad Asnel bin Azharuddin ya. Malaysia bakal kuasai bekalan emas hitam dunia. Emas hitam. Wih. Maknanya apa nih geng? Emas hitam dunia. Nah, setelah saya cari-cari geng ya dekat Google. Nah, ini jawaban yang saya peroleh geng. Ya kan, frasa Malaysia bakal kuasai bekalan emas hitam dunia merujuk pada terobosan teknologi baru di mana Malaysia melalui perusahaan lokal Grajet Teknologi SDN BHD mempraktikkan inovasi pemanfaatan limbah kelapa sawit atau tempurung sawit untuk diubah secara langsung menjadi grafen berkualitas tinggi. Oke. Berikut adalah poin-poin penting dari isu tersebut. Oke, definisi emas hitam baru dalam konteks ini, emas hitam bukan lagi merujuk pada minyak bumi konvensional, melainkan beralih ke limbah cangkang kelapa sawit dan produk olahannya yaitu grafen hijau atau green grafen. Teknologi paten global. Perusahaan Malaysia tersebut memegang paten teknologi dunia untuk mengkonversi limbah pertanian kelapa sawit menjadi grafen. Pusat produksi pabrik pemrosesan kilang pemrosesan skala besar telah dibangun di Kuantan, Pahang dengan target kapasiti produksi belasan ribu ton grafen per tahun untuk memenuhi kebutuhan rantai pasok industri teknologi global. Dampak global. Grafen sangat dibutuhkan untuk masa depan industri semikonduktor, baterai kendaraan listrik atau EV, dan komponen teknologi canggih sehingga menguasai bahan baku dan teknologinya menempatkan Malaysia sebagai pemain kunci masa depan. Wow. Biar betul guys. Oke lah. Ini dia ya. Satu video dari channel Masri Muhammad. Jangan lupa subscribe, sepertinya ini channel baru geng. Jadi tolong korang support ya. Malaysia bakal kuasai bekalan emas hitam dunia. Kalaulah itu memang betul seperti pendedahan atau penjelasan yang dijelaskan oleh Google tadi yang sama-sama kita baca, pasti ini buat aku ketar-ketir geng. Alamak.
Oke lah geng, kita akan coba untuk nonton bersama seperti apa videonya guys ya. Tapi ya seperti biasanya geng, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu dan sertakan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga. Tanpa memuasa geng, kita akan coba nonton bersama-sama seperti apa satu video dari channel Masri Muhammad ya. Malaysia bakal kuasai bekalan emas hitam dunia. Alamak. Oke. Singgah sebentar, oke. Ya, subscribe guys, subscribe ya. Malaysiaku, oke. The Faktoran, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat kembali ke Masri Muhammad Channel dalam siri Malaysiaku episod yang ke-67 kali ini. Mudah-mudahan negara kita Malaysia sentiasa dirahmati dan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kepada kawan-kawan dan sahabat-sahabat yang baru saja masuk ke channel saya ini, sila subscribe dulu channel guys. ini. Mudah-mudahan dapat membantu saya untuk berkembang di masa-masa yang akan datang. Amin. Oke. Sahabat dan kawan-kawan semua, di dalam episod ke-66 yang lalu saya telah berkongsi maklumat berkenaan bagaimana Malaysia secara diam-diam sudah menjadi pembekal utama produk nadir bumi dunia, yakni membekalkan sekitar 13% keperluan Amerika Syarikat dan 23% keperluan Kesatuan Eropah. Nampaknya ini menarik geng. Macam mana? Untuk video selanjutnya perlu kita ulas atau tidak? Apa ini maksudnya nih geng? Malaysia siap-siap kawal bekalan harta karun dunia. Ini apa ini? Apa ini? Kuasai import. 23% untuk EU, 13% untuk US. Oke. Gimana geng? Boleh komen ya. Kita akan coba nanti di episode yang ke-66. Berarti sebelum video ini geng. Oke. Oke guys, kita lanjut lagi. Membekalkan sekitar 13% keperluan Amerika Syarikat dan 23% keperluan Kesatuan Eropah. Di dalam video kali ini saya ingin berkongsi maklumat pula berkaitan satu lagi harta karun yang dipanggil emas hitam. Negara kita Malaysia sebenarnya sedang mendahului dunia di dalam membangunkan teknologi pengeluaran bahan ini dengan lebih murah dan juga mesra alam. Mesra alam ini geng. Cuba kita bayangkan kenderaan elektrik kita yang ada sekarang ini boleh dicas penuh dalam masa hanya 5 minit sahaja. Bayangkan juga barangan elektronik kita yang tidak pernah overheated atau menjadi terlampau panas. Sayap pesawat yang hampir mustahil untuk rosak tetapi sangat ringan. Dan juga penderia perubatan yang mampu mengesan penyakit pada peringkat molekul. Semua ini mampu menjadi kenyataan dengan adanya satu bahan yang dipanggil emas hitam tadi. Itu apakah sebenarnya grafin, betul kan? Emas hitam ini? Ianya adalah grafin. Grafin ini adalah bahan nano yang dihasilkan daripada grafit. Grafit pula dilombong secara terus dari tanah yang kemudiannya diproses di kilang industri menggunakan teknologi canggih untuk menghasilkan grafin. Itu kenapa pula grafin ini sangat diperlukan di dalam teknologi moden dan sangat mahal harganya sehingga digelar emas hitam. Guys, jadi grafin ini kesan positifnya ini cukup banyak geng. Yang
pertama adalah baterai dan super kapasitor, membolehkan baterai telepon atau telepon bimbit ya, handphone atau kendaraan elektrik EV dicas penuh dalam masa hanya beberapa menit saja, guys. Ini yang mantap ya. Dan serta boleh bertahan lama, geng. Berarti kan jimat kan, geng ya. Boleh jimat, berbaloi juga. Dan selanjutnya adalah elektronik semikonduktor. Digunakan untuk membuat chip komputer yang lebih pantas, screen fleksibel yang boleh dilipat. Bayangkan ya. Dan peranti elektronik yang tidak mudah panas. Ini yang mantap ini. Dan selanjutnya aplikasi perubatan. Nah ini, geng, bertindak sebagai sensor biosains sensitif untuk mengesan penyakit seperti kanker atau Alzheimer pada peringkat awal, serta sistem pengantaran obat yang disasarkan. Mantap dong. Dan selanjutnya adalah bahan komposit canggih, dicampurkan ke dalam semen, plastik atau tayar untuk menghasilkan struktur bangunan, kapal terbang dan peralatan sukan yang jauh lebih kuat tapi ringan, guys. Wah, ini satu inovasi yang cukup menarik ini, geng. Yang selanjutnya, geng, yang terakhir, penapisan dan penulenan air. Ya, membran grafin mampu menapis garam daripada air laut atau penyah garaman yang untuk menghasilkan air minuman bersih dengan sangat cekap. Jadi ini grafin ini teknologi yang sangat penting, guys ya. Waduh, oke, patutlah kalau disebut dengan emas hitam ya. Grafin ini adalah satu bahan yang mempunyai sifat fizikal yang ekstrim yang tidak ada pada bahan-bahan lain di muka bumi sekarang ini. Satu, ianya terlalu kuat, 200 kali lebih kuat daripada keluli tetapi fleksibel. Yang kedua, superkonduktor, mengalirkan elektrik dan haba jauh lebih pantas dan cekap berbanding tembaga atau silikon. Dan yang ketiga, bahan 2D pertama yang ketebalannya hanya 1 atom dan tersangat ringan. Jadi sebab itulah grafin ini sering digelar wonder material ataupun bahan ajaib, dan juga digelar emas hitam ataupun black gold. Black gold. Jadi yang ingin kita ketahui sekarang ini ialah bagaimana grafin ini dihasilkan. Di peringkat global secara tradisinya, untuk mendapatkan grafin berkualiti, 2 cara diperlukan. Yang pertama, perlombongan yang merosakkan alam sekitar untuk mendapatkan grafit semula jadi dan kemudiannya diproses menjadi grafin. Dan yang keduanya, sintesis kimia yang menggunakan coke petroleum yang dibakar pada suhu ekstrim melebihi 3,000 darjah Celsius selama berminggu-minggu. Dan proses ini menggunakan tenaga yang sangat besar, sangat mencemarkan, dan juga kosnya terlampau tinggi, kadang-kala mencecah sehingga $400 untuk 1 gram grafin sahaja. Jadi masalah ini kekal sehinggalah ke sekarang ini. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua, dalam suasana pengeluaran grafin, dunia dikuasai oleh kaedah perlombongan grafit tradisional yang mahal dan mencemarkan alam sekitar. Malaysia kini sedang memimpin satu revolusi teknologi hijau yang boleh mengeluarkan grafin dengan lebih cekap, murah dan juga berkualiti tanpa mencemarkan alam sekitar. Teknologi ini ialah yang terkait dengan mengeluarkan grafin daripada sisa buangan kelapa sawit. Ini, geng, ini ya yang buat ketar-ketir ya tajuk-tajuk seperti ini. Jadi grafin itu memang sifat dia 200 kali lebih kuat atau terlampau kuat dari logam. Dan Malaysia akan jadi bakal negara pertama hasilkan grafin yang dibuat dari sisa sawit. Dan ini tentunya yang buat ketar-ketir. Jadi patutlah sesuai dengan request ya tulisan dari kawan-kawan tadi, geng. Aduh. Oke, kita lanjut lagi.
Sebagai sebuah negara pengeluar kelapa sawit kedua terbesar dunia, negara kita dianggarkan menghasilkan kira-kira 4.2 hingga 4.5 juta tan isi rong kelapa sawit setahun dan sekitar 20 hingga 23 juta tan tandan kosong kelapa sawit setahun. Sebagian besar daripada sisa biomas ini dibuang begitu saja. Jadi kita dapat lihat di sini betapa banyaknya sumber bahan yang boleh diproses menjadi grafin. Sekarang saya cuba share sedikit latar belakang tentang penemuan teknologi ini. Terdapat sebuah syarikat tempatan bernama GraphJet Teknologi Sdn Bhd yang telah mencipta sejarah dengan mempatenkan teknologi pertama di dunia yang menukar sisa tempurung kelapa sawit kepada grafin berketulinan tinggi. Sudah dipatenkan, guys. Berarti itu maknanya negara-negara lain yang nak tiru susah, geng. Kalau sudah dipatenkan, guys. Oke. Bermakna Malaysia telah menerajui teknologi berpaten pertama di dunia yang berjaya menukarkan tempurung kelapa sawit secara langsung menjadi grafin. Sekarang ini syarikat ini sedang bekerjasama dengan beberapa syarikat antarabangsa untuk mengeluarkan grafin secara komersial. Sebuah kilang telah dibina di Kuantan, Pahang pada tahun 2024 yang lalu yang boleh memproses 9,000 tan sisa buangan kelapa sawit dan bakal mengeluarkan 13,000 tan grafit setahun mulai tahun 2026 ini. 9.000 tan per tahun. Saya melihat ada dua aspek utama pengeluaran grafin Malaysia ini. Yang pertama, mengurangkan kos pengeluaran, mampu mengurangkan kos operasi dan bahan mentah sehingga 80% berbanding keadaan sekarang disebabkan oleh bahan mentah yang banyak dan juga murah. Dan yang keduanya ialah impact karbon. Teknologi ini mengurangkan jejak karbon sehingga 83% berbanding penghasilan grafin konvensional yang ada sekarang. Pelepasan hanya sekitar 3 kg karbon dioksida setiap 1 kg grafit berbanding dengan 17 kg CO2 di kilang negara China sekarang ini. Ya, jadi kalau kita tengok, guys, perbandingan grafin tradisional dan sisa kelapa sawit ini tentu perbedaannya terlalu jauh, guys. Terutama di poin yang 1, 2, 3 ini, geng. Nah, yang pertama ini adalah jenis sumber nih, geng. Sumber dari grafin tradisional tidak boleh diperbarui dan semakin berkurang. Sementara yang versi grafin sisa kelapa sawit boleh diperbarui dan berasaskan bahan buangan industri. Ini yang berbaloi, guys. Nah, selanjutnya adalah kos pengeluaran. Ini cukup penting dan vital, guys, ya. Tinggi yang versi tradisional karena ya harga per fosilnya ini cukup mahal. Sementara grafin yang versi sisa kelapa sawit jauh lebih rendah, hanya boleh mencecah sehingga 80% lebih murah daripada pasaran biasa. Dan yang terakhir, geng, ini juga cukup penting ya, kesan yang dibuatnya ini, geng, ya. Jenis karbon yang tinggi dan menggunakan bahan kimia toksik yang berbahaya ya, grafin tradisional. Sementara grafin sisa kelapa sawit mengurangkan pelepasan CO2 sekurang-kurangnya 70% dan memanfaatkan sisa pertanian. Ini yang mantap ya, dan teknologi ini rupa-rupanya hanya boleh dikuasai oleh Malaysia, geng. Semakin ngeri, semakin seram, makin buat dunia ketar-ketir ini. Oke, kita lanjut lagi.
Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semuanya, apakah maksud pencapaian ini dari segi komersial buat negara kita Malaysia? Sebenarnya ia adalah satu lonjakan yang mengubah segala-galanya. Dengan menerajui teknologi pengeluaran ini, Malaysia sedang beralih daripada sebuah negara pengekspor pertanian tradisional kepada pemain utama dalam rantaian bekalan grafin global. 200 kali ganda lebih kuat dari logam. Coba bayangkan, geng. Dan hanya satu negara ini, satu-satunya, geng, ya, Malaysia, jadi negara pertama yang hasilkan grafin dibuat dari sisa sawit. Seandainya kalau ada luar negara lain yang mencoba untuk meniru, agak-agaknya susah, guys, karena sudah dipatenkan teknologi ini. Alamak. Oke, kita lanjut lagi, guys. Dari segi kos dan kawalan harga, kita lihat bahawa bahan mentah kita iaitu tempurung kelapa sawit adalah sisa sampingan tempatan yang sangat banyak, dan juga kos bahan mentah tersebut boleh dikatakan sangat rendah. Ini membolehkan pengeluar di Malaysia memotong kos pengeluaran grafin sehingga 80%. Jadi kita berjaya menurunkan harga grafin global daripada ratusan dolar kepada hanya 20 hingga 25 dolar segram. Dalam situasi memenuhi bekalan grafin yang tidak bergantung kepada isu geopolitik seperti peperangan dan sebagainya, Malaysia menawarkan alternatif yang bebas, boleh dipercayai dan beretika sepenuhnya kepada dunia. Oleh kerana bekalan mentah kita bergantung kepada kitaran pertanian kelapa sawit, bekalan kita sentiasa berterusan, boleh diramal dan kebal daripada sebarang gangguan bekalan perlombongan. Tuh, geng, ya, gimana nggak ketar-ketir ini, guys? Berarti betul lah tentang dengan apa yang ditulis oleh para subscriber yang tadi request di Instagram, geng, ya. Pasti ini buat lonjong ketar-ketir, ya, memang betul, geng. Grafin tradisional dengan grafin yang saat ini yang tengah dikembangkan. Aduh. Oke, kita lanjut lagi. Nah, kelapa sawit nih, ya. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua, sebagai rumusannya saya berpendapat bahawa apa yang kita mulai sebagai penemuan mikroskopik di dalam makmal sahaja 2 dekad yang lalu kini sedang membentuk semula landscape industri global, dan Malaysia sedang menerajui perubahan itu dengan menggabungkan warisan pertanian kita yang kaya bersama teknologi nano yang canggih. Kita telah menukarkan sisa kelapa sawit yang biasa menjadi kepada emas hitam yang berharga di abad ke-21 ini. Melalui inisiatif negara seperti Pelan Tindakan Grafin Kebangsaan, universiti tempatan kita telah menjadi pusat kuasa harta intelek. Kita sedang mencipta pekerjaan berpendapatan tinggi untuk ahli sains, jurutera dan juruteknik Malaysia, sekaligus memastikan golongan belia kita berada di barisan hadapan dalam revolusi teknologi hijau global ini. Kita sedang melindungi planet kita, menjamin rantaian bekalan global dan menurunkan harga bagi memastikan masa hadapan boleh diakses oleh semua pihak. Grafin adalah masa depan, dan masa depan itu sedang dibina di sini, di Malaysia. Terima kasih kerana sudi menonton video saya hingga ke akhir. Sekiranya anda suka dengan video ini, jangan lupa subscribe, guys, ya. Masri, channel Masri Muhammad, guys, ya. Ya, tentang grafin ini jujur ini aku baru tahu, guys, ya. Nano Malaysia akan mulai pengeluaran tempatan baterai lithium ion dipertingkat dengan grafin untuk EV. Diingatkan hanya nikel aja, geng. Ya, ternyata grafin pun
boleh juga untuk baterai EV, ya kan, baterai handphone, dan masih banyak lagi, geng. Dan yang buat ketar-ketir ini adalah ternyata Malaysia bakal kuasai bekalan emas hitam ini, geng. Ini yang buat ketar-ketir ini. Serius lah, guys. Ya Allah. Ya. So, guys, ya macam mana nih? Boleh komen lah di ruang komentar ya. Aduh, jadi sia-sia rasa-rasanya negara Zimbabwe itu keluar-keluar tentang biodiesel, ya kan. Ketinggalan lagi nih, geng. Tertinggal lagi. Biodiesel Malaysia udah ada lama dah. Ya kan, negara Zimbabwe baru keluar-keluar. Ya, biodiesel. Sekarang nih, waduh, malah tertinggal lagi nih, geng ya. Graphene untuk EV, baterai handphone, dan ini terlampau kuat ini, guys. Serius ya, terlampau kuat. Maknanya terlampau kuat ya seperti yang kita baca tadi, guys, yang kita dengarkan tadi. Memang graphene ini sangat-sangat tipis, terlampau kuat juga, geng. Ya, dan terlampau berjimat ini. Ya, kekuatannya ini melampau 200 kali lebih kuat daripada keluli, tetapi sangat fleksibel dan boleh direnggangkan. Itu, geng. Ya, gile, guys. So, ya, kalau menurut kalian macam mana nih, geng? Boleh-bolehlah komenlah di ruang komentar, guys ya. Oke, geng, ya sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you, guys, sudah nonton, dan ya saya minta maaf apabila mungkin kalau ada tersilap kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita tonton sama-sama, silakan kirim link videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu, geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. See you. Bye bye.